Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intentiones. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving prayer of Harry Robredo and family offered by Harry Robredo. Thanksgiving offered by Nitz Abio. Thanksgiving and special intention offered by Patricia Morales. Thanksgiving for all blessings received offered by Celi Delgado and family and De La Cruz family. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez offered by Benang. For divine guidance, safety, good health, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Faydona and Jerome Rodriguez, Arnold Corby Bunyag and Michelle Angela Primavera, offered by Binang. For safety and good health of Viel Maria Gerold Theodore, Carmen and Corvin Joseph, offered by Binang. For good health of Harry Robredo, Stephanie, May Oliver and their families, offered by Harry Robredo. For complete healing of Ramon Rabinitas, offered by Nitz Abio. For the eternal repose of the following souls, Father Luan Harsha, Father Sol Sais. For the souls of all dead members of CRC and LLFCC. For the soul of Arnaldo, offered by Benang. Porfirio and Paz, offered by Lorna Dacian. For the souls of Cheding and David, Asuncion and Catalino, Luz and Benjamin, offered by Perfecto family. For the souls in Purgatory, offered by Nitz Abio. For the soul of Ariel, offered by Augusto Bunao. For the souls of Salvacion, Frank George, offered by Vanji Alano. For all souls in Purgatory, offered by De La Cruz family. Ngunyan ang ika-18 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang liturhiya na sa tuyang ipagseselebrar, nagpapahayag na ang Diyos minasimbag sa pangangaipo kan tao. Alagad, ang pagsimbag na ini, ginigibo niya tanganing madaraan gabos sa tunay na pagtubod sa saiya. Itinatao kan Diyos ang pangangaipo kan sa tunghawak, urog na tinatauan ng dakulang halaga kan Diyos ang pangangaipo kan sa tuyang kalag. Ang sa tuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po, asinawiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Unganin pagtiripon ni mga magdurugang sa imong laro. Punan yaton sa toyan selebrasyon, sangaran ka nama kanakiasin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong parahayan bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na ulang mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking butong Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban na sinwarasan sa mga nagahagad, andaing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kag sakop, baguhon ang mga linalang, asin ang mga binago padanayon. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Kita minadulok sa Diyos para sa satuyang pangangaipo. Lugod ang pangangaipo, iyo an maging paagi tanganing magdanay kita sa paghimati, asin pagsaksi kan satuyang tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan, gabos na napapaha, madya sa tubig. Kamo na mayong kwarta, madya. Magbakal asin magkakan. Madya, magbakal nin arak sa kagatas, mayong kwarta asin mayong bayad. Ta daw ta ititimbang nindo ang kwarta sa bakong tinapay, asin ang sa indong pinagalan sa dai nakakabasog. Magdangog, ta magdangog kamo sako, asin magkakan kamo kan marahay. Papadangaton nindo ang sadiri sa urog kasiram. Kilingan ang sa indong talinga, asin madya sako.
magdangog, tanganing mabuhay ang sa indong kalag. Makikipagtipan ako sa indo, nindanay na tipan, karahayan ng buot, kuki David na maimbod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin maherakon an kagurangnan, maluway sa pag-anggot asin dakula an karahayang buot. Marhay an kagurangnan sa gabos, asin maherakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. An mga mata kang gabos naglalaom sa imo, asin ika ang nagtatao sa inda nin kakanon na sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot an kagurangnan sa gabos niyang gawi, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nagaapod sa iya, sa gabos na nagaapod sa iya sa katotohanan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Kita da ipapabayaan kan Dios, mantang kita yaon sa kadifisilan, kun kita nabubuhay man sa pagkamuot. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sisay ang masuway sa pagkamuot ni Kristo, kaurasaan, o kahaditan, o pagtugis, o gutom, o kahubaan, o pag-alaman, o espada? Dae, sa gabos na ini, mamuraway kitang nanggagana, huli sa namumuot sa to. Tatiwala ako digdi na ni kagadanan, ni buhay, ni angheles, ni prinsipados, ni mga bagay na yaon ngunyan, ni mga bagay na maabot, ni mga kapangyarihan, ni kahalangkawan, ni kararoman, ni ano paman na linalang, dai makakasuway sa to, sa pagkamuot kan Diyos na yaon kay Kristo Jesus, na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kan kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki, ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Pagkadangog kan pagkagada ni Juan, nagliklik si Jesus, hali duman nakasakay pa disyertong lugar, siblag sa iba. Pagkadangog kaini, nagsunod sa iyan mga katawuhan, nakabitis hali sa mga syudad. Pagluwas, nakahiling siya nin dakul na katawuhan asin undok na naherak sa inda. Asin binulong an sa indang mga mayhelang. Pag sinarom, nagdulok sa iyan mga disipulos na ansabi, disyerto ang lugar na ini, asin ang oras lihis na. Subulan ang mga katawuhan tanganing sa madumanan na mga baryo, magbakal kan sa indang makakakan. Alagad nagsabi sa inda si Jesus, tainin dan kaipuhan maghali, kamo, pakakanon nindo sinda. Ang sabi niya sa iya, mayo kami digdi kundi 5 tinapay asin 2 sira. Nagsabi siya, daraha digdi sako. Pakapatukawan mga katawuhan sa kaduutan, kinuha niya ang 5 tinapay asin ang 2 sira. Nagtangad siya sa langit asin nagbindisyon, binaak ang mga tinapay, itinao sa mga disipulos, asin itinao kan mga disipulos sa mga katawuhan. Nagkakanaan gabos, asin nabasog. Tinipon ang labi kan mga binaraak, baak na tinapay, 12 basket na pano. Ang mga nagkakan, mga 5,000 lalaki, lain pa kan mga babae, asin mga sadit na aki. Marhay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Minsan sa pagkakan, kadakol kitang mahihiling na mga salang ideya na day taaram kung tamaan sa tong kasimbagan o bako. Minsan po baga pag minahapot kita sa sarong tawo, nagkakan ka na. Ang simbag ken sa imo, basog pa ako. Ang hapot mo, kung nagkakan siya o dai. Ang simbag sa imo, basog ako. Iyo baga. Minsan, igwaman, pag nag-iiribahan ka mo, ililibre ka na lang. Ano ang gusto mo ngaya? Bahala ka na. Kaya minsan sinisimbag sinda, mayo man nga digdi sa mino na bahala ka na. Iyo po baga. Minsan man, masabi kita, ano ang gusto mo? Magpili ka na sana dyan. Kung ano sana ang pilion mo, iyo naman yan ang sako. Iyo po baga. Aram niya to mga tugang na ang tawo igwanin hawak asin kalag. Pero mas tinutungkosan ta sa kadaklan na beses ang pangangaipo kan sa tuyang hawak. Kaya gusto ta kang mga mahahamis, yan. Kaya nagkakaigwang diabetes, yan. Ang iba, masisiram, tapos makakahali kan sa tuyang kapahaan. Itong pagkakan mo na halos lavish na sabi, luxurious na marayan sa imong meal. May crispy pata, may lechon, di soft drinks ka pa, may juice, manlain-lain. Ano po? So, ngunyan, ang mga kahubinan, pag napaha, yaon tulos dyan, manlain-lain, kapihan, milk tea, fruit soda, kung ano-ano. Alagad ini, nagtataosan ng kasimbagan, natutungkosan sana ang pangangaipukan sa tuyang hawak. Ang parokya kan Immaculada Concepcion, sagkod ngunyan,
igwasindang programa na inaapod 3Ps. Siguro po nadangog na nindo yan. Anbot sabihon kayan, Parish Pures Program. Ano bihito po kay ni, iyo na pakakanon ang nagugutom. Inaapod ining lamesa nin pagkamuot. Nagin urog ining gayo kan pandemic, kada Miyerkules may mga minaduman nakapila na. Day palas 11, nakapila na. Tangani isa ng magkakan. Duman mo mahihiling na, ikaw pala mga nagugutom na kung paghihilingon, nauugmasinda na, makalibre ka ng ano yan, pagkakan sa pangudto. Pero kung may pagmakulog kita mga tugang sa satuyang hawak, dapat pag makakulugan manyato ang satuyang kalag. Pakabasugon asin patalubuon. Ini ang sinasabing sa likod kan satuyang hawak, yaon ang satuyang kalag na napapabayaan. Bako man lang ang hawak ang nagugutom, pati man ang satuyang kalag. Konsiring kay puhantaman ining pakakanon. Bako nin mga kakanon na lalong nakakapaluya sa satuyang kalag. Ano po? Garuman yan sa pagkakaan. Iyo po baga. Kung aram mo na may hilang kita, may mati, bawal sa tuya ang mga mahahamis, tayo mo pwedeng pagparakakano ng mga mahahamis, lalo yan mapaluya sa imo. Ngunyan, sa satuyang kalag, kung araman niya to na ang mga bagay na inimaraot, dahi ta na pagparalaag sa satuyang kalag. Dahi ta na pagpara, sabi kayan, iyo pang ipagpara hungit niya to. Arog kan pagkauri, pagkamaimon, kaanggutan, kapasluan, asin iba pa. Pabasuguntaan sa tong kalag sa paaginin, pagkamuot, hustisya, pagkaherak, pagkamabuot, pagkamarahayon, asin kadakol pang iba. Ini ang mga kakanon na minapatalubo asin minapakusog sa satuyang kalag. Yaon sa selebrasyon kan Santa Misa, ang duwang lamesa na makakapabasog lalo sa satuyang kalag. Enot ang liturhiya kan tataramo na minapabasog sa satuya kan mga tataramo nin Dios. Tangani na panuon kita, nin kaaraman asin kadunongan, na minaserbing prinsipyo sa buhay nin sarong maimbod na disipulo ni Kristo. Ani kadua, iyo ang liturhiya kan Eucharistia. An minapabasog sa satong kalag sa paagi kan grasya na minabulos kun minaako kita kan hawak asin dugo ni Kristo. Ini an minapahiro asin minainspirar sa sato na magin siring kita kan kagtaonin grasya na iyo si Kristo mismo sa paagikan sa tong tataramon asin sa gibo. Kadakol ang klase nin pagkagutom na sa tuyang nai-eksperyensyahan araal daw. Saro lang na klase ang pagkagutom sa pisikal tang hawak. Saro lang iyan na klase. Yaon ang pagkagutom sa pagkamuot, gutom sa hustisya, gutom sa katuninongan. Kaya ang sa tuyang ebanghelyo, minapahayag ni sarong klaseng pagkagutom. Pagkagutom na nahiling ni Jesus sa mga tao. Mga tugang, ang pagiging tunay na Kristiyano, aram niya to na bako sa laba kan mga pamibi, o sa kadakol kan sa tuyang mga naaaraman manunungod sa pagtubod, o kaya man bako sa satong posisyon sa simbahan. Yaon ang prueba sa satuyang mga gibo, inaarog ang pagiging matinao kan Dios. Ipinapaabot or ipinapasabot ang pagkamuot kan Dios sa mga dukha, asin mga nagugutom,
asin sa pakikisumaro sa inda sa pagtios. Yaon dyan ang prueba. Ini iyo ang pagkamuot kan Diyos sa mga dukha, asin sa mga nagugutom. Asin ang pakikisumaro sa inda sa pagtios. Kaya paladan sinda na ginigibong presente ang mahal na Diyos sa atubangan ninda sa paagikan sa indang mga pagmakulog, asin mga gawi-gawing pagiging matinao. Pwede kitang matintaran mga tugang na maging makasadiri. Madalion lang yan. Lalo na kung mas nangingibabaw sa satuyang puso ang magparatipon, tangani na mapano ang satuyang sadiri. Alagad ang hapot dyan, ano ang kaaabtan kan mga nagsasakit, asin mga nagugutom, magin ang mga nagtitios. Baka pwede daw kita magsabing, bahala naman sinda. Tama daw ang rason na itong sabihon tang, pigpagalan ko man ini. Tama daw ang rason na sabihon tang, itinao inisako. Sinda mga tugang aki manin mahal na Diyos, asin sinda may direktyo na makatalingkas sa gutom asin pagtios na sa indang inaagihan. Iniimbitaran kita gabos na tinawan nin maninigo kan sa tong kagurang na maghiras kan mga biyaya sa mga nangangaipo. Iniimbitaran kita bako sana na maghiras kundi magmangno. Day ka magsabi na estudyante lang kita, pobre lang kita, simpleng tao lang na daing gayong inadalan asin kakayahan, dikit sa naman ang pagsasadiri, mayo ngani asin tama sana para makaraos ang sarong aldaw. Tadawa anong mangyari, may maitatao kita sa satuyang kapwa. Ngunya na taon, yaon kita sa selebrasyon kan sa tong ika-65 anibersaryo kan Arkidiocese na ang tema, Gabos Kaayon, Gabos May Gibuhon. Kita gabos, biniyayaan asin padagos na binibiyayaan. Gabos kita nabiyayaan nin balaog nin pagtubod, nakaipuhan isabuhay asin ihiras sa iba. Sabi nga ni baga, inian pagirumdum sa tukan simbahan, mayo nin si isay man na labi kayaman, na mayo na ning kaipuhan, asin mayo man nin labi ka pobre, na mayo ng ikakatao. Makakapabasog kita sa satuyang mga tugang na nagtitios, kung matabang, asin matao kita para pakakanon sinda. Makakatabang kita na basugon an sa indang kalag kun kita mismo mabubuhay nin matanos, maimbod na paratubod sa Dios, asin marahay na ehemplo kan sa tuyang pagtubod. Mga tugang an kagurang na nagmamaawot nin marahay na kita gamiton na magin instrumento tangani na pabasugon an sa tuyang mga tugang. Dawa na kita mga maluya, makasalan, asin bakong maninigo. Dawa nga ni dakol kitang kaluyahan, dawa dakol kitang mga kakundian sa buhay. Kaya anhapot, ano ang naginibo mo para sa kapwa mo, tanganing maibsan an sa iyandang kagutuman. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako Sa Diyos, Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria,
Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kan ikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Halik duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripon siring kandakol na tao sa Ebanghelyo, asin gutom sa tataramon kan Dios. Magdulok kitang may pagsarig sa langit no na Ama, na dahi nagkukulang sa pagmangno sa iyang nangangaipong banwaan. Sa lambang pag-arangan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magsaksi sa tataramon asin sa gibo, sa pagkamuot asin pagmakulog kan Diyos sa mga nagugutom asin nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita maging mga lalaki asin babae na namimibi asin maging andam sa paghiras din panahon asin kakayahan sa pagtabang sa mga nagmamaot nin makahulugan na buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan kinaban, asin mga yaon sa mga pwesto nin kapangyarihan, magtabang sa pagtaltag kang yaman nin kinaban na daing nasyon, an magsakit nin gutom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga nagsasakit, makamati sa saindang buhay, kang nakakapakusog na pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan mag-ugma sa gud paman sa daing sagkod na bangkete sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langito na Ama, danay na giromdoma kami na nangangaipo kan sa imong pagkaherak. Panoaan sa mong puso kan sa imong pagkamot asin hari kaming masuhay sa imo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang ibo asin kag tao, nabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan din mga karahayan na nakamtan. Kapos palaog mo. Anuhan ikakadulog ko sa pangataman mo, sa buhay na ini na imabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikapabalos ko. Kagibo asin kag tao, Magpamibi ka mga tugang, tanganingan sako, sinan sa indong atang, makakumanlugod kan Diyos sa mga makakamuhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Kagurang na namimibi kami kaugayeng pabanala ining mga dulot asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual. Himuha kami mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo sa maong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo asin ipinasakop sa iyan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kay bakan gabos na angeles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabon nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, sinitinaw sa iyong mga disipulos, nan sabi, magako gabos sin magkakan kainitay na yan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sin girari pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako gabos sin mag-inom kay ni taynan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan ini paggibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay sin kalis nin kaligtasan nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa, si Leon. Sinkan sa mga obispo si Rex Andro, sinkan gabos na klero. Siring man, giram dumasay mong pagkahirak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhenena kan Dios, kay ba ni San Jose na sayang esposo kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigaw magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Magaumaw asin magpamraway sa imo siring man huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay bane asin sa iya sa imo Dios samang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyarian bot mo sa daga ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Antang kami nagahalat kan maugmang paglam asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Salam kang ginapa.
Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Madya kamong mga napapagal, asin nagpapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ang magsaltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus ang anak ning kaligtasan, tulo na bayad sa kasaknan. Ako ang sakripisyo sa krus din pagkamon. Madya kamong mga napapagal. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabayi kan daing tapos na tabang ang mga binabagaw mo, huli kan langit no naatang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit kan daing tapos na pagtubos, huli ki Kristo sa toong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa announcement. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngonya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang satoy apong mass offerors, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family as Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang mga akolito ang nagbasa asin ang gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayre kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalanan po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo, Amen. tapos tan misalakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maraynal daw po sa inyo kabos mga tugang.
sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang tinapay na nagpasong, ang murabon nin pa kong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,